Ekhaya bangixosha ekhaya. Bakuxoshelana ekhaya. Akuxoshelana. Ziningi kunama family politics ngeke ngiwakhulume like on camera. Kodwa mama la kusekhaya ena ngiyindawo ke mama ngitshele. Angiyindawo. Mayisisi king 28 wa ntate ka tsatsile abe ko humung ya hao a tsamaya ka dikgopo. Ene makoti ngicela ubuyele ekhaya sisi or kuzophuma mina nihambe nobaba or kuphume mina. Jeno ngawuntibela hore ke kae? Ubaba nomakoti bangiyela uthi ubaba ngihlukane nalomntana abantu ngathi ngoba ashonelwe indoda anganakhaya sengimphatha kabi ngiyamhlukumeza. Umakoti mina akangikhulumisi kodwa ukhulumisana nendoda yami ene last umakoti ngeke ngamthola nobaba. Mangithi ngiyangena ngithola ubaba uhamba ngeimbhambo ngiyabuza ukuthi kanti kwenzakalani la. Litshwa tickets jwang guys? Oh batho ba Litshwa tickets. marobetse Stele hae. bua nnete mayisisi bua mayisisi ha re tlo robetsile. Okay I want so robala wa hao le yena ko o no ncenga space Ama ncinci nakhehlele. Ethi ngincithise. Ngiyabonga nangu ubaba lo engibhalele ngayo. Okay Koko Leka iba Abantu abangaka manje yini ka? Sale wena for lezinto enizenzayo. Okay mothomolo hanyane mothomolo le kae a gatla ka utlolwana ntate ka hlompho le bikokobetso re batho ba Jozi Bioscope fela re ngoletse ke Mamthembu So ngifaka ama TV Mamthembu na uma ngincayisise usongifaka ama TV wena. mothomolo Mamthembu hatla ne re kopa re ka kgonang lo dula fase ka gore le batho ba baholo re le hlomphe re duleng Angayilanda khulumane. ke koposka lwantsha Mamthembu Ngizomlwanisa ngilethela abantu kwami lungiletha kanjani abantu kwami Mamthembu kubeni manje umfazi wami ke lona. understand mothomolo ke rona re batho ba Jozi Bioscope and ha gatla ka Wena di uzengani lana? ke tlile ko re tlo solve di matter mothomolo Imethafing. ke kopa re duleng fase ke tlo Oh zanazi. Asibekela tukhoneni bana. kae connect Lapha ngithenze ngitshela kahle ngenzile. Ngiqala jali exam nibangaka nje. hawo mothomolo o tlo ba right mo mama o dutse sharp okay mothomolo Indaba sengidinekile manje yabona Mamthembu uzongibhekisa abantu estradini sami lana uzona abantu abacela kodwa amakhemera kwami kanjani? siyaxolisa umuntu omdala shemne ukuba uri mamele fela uri neritile ka Mamthembu lento enza right wena mawubhekile. yokuthi nzena namakhemera Angazi uletheleni amakhemera ejardini. akitla utlo ha re tlo lwana le dine ba understand uri Mamthembu mothomolo ke yo ntate ne kopa mjotsi wa re Hayi baba ngwalethelele lezinto ezenzakala la ejardini since kwashona umntana. Enzakalayo yini enzakalayo ejardini? Since kwashona umntanami nje angisaqonda stand ukuthi kwenzakalani sengisidwedwe orima umama la ekhaya. Umakoti wami sekuhuya umfazi wala ekhaya. mothomolo ke kopa mothomolo o bua nthongwe ngo re joditseng ha nentse go interview yes o sa ifetotse mang makoti se go huwe makoti se ile wena yes Kahle kahle. Ngidelele Mamthembu lethe abantu uqajareti lana nje ukuthi bengamsupport lo mntwana. Lo mntwana okuqala ubulewa yini? Ubulawa yini lo mntwana okuqala? ubulawe yini Buza yini Mamthembu athi ulethe nini? Hayi ubaba abangazongitshela ngezinto zokubulala umntana ngabulala umntanami. Mina ngiselelo mkhubo wenzekela la. Umntanami akasekho umakoti uhleleleni la nalezinto senza nomakoti. Ngakuthola uqimbile uhamba ngeimbambo ngibalethele wena. Ngibalethele wena. Ukuthi ngenzani? Lezinto enizenza. Yini? so mothomolo kopa o botsa something bani ngathi ha wa iutlwa karabo ya mama no Mamthembu uthola impama la phambi kwalaba TV. uchoba Kahle kushuthi am abuse Mamthembu. abuser Thina ba abuse abantu besifazane umuntu omdala. Lethi ngiyenzile. and why o tlo tshwantse o shape Mamthembu ka mpama Akasho lento athi ngiyenzile. so mamela he ka re Mamthembu ke a bona le no o ba bima gonyana buo bana mo tshepisa dimpama ene ko santsho okay mothomolo mamela he Lento enizelelana angazi salona yaqala into kwenza ejardini nami. impama uyaqala ukuyikho Angaze ngambeka nesandla futhi. Ngithusa lento lo ngixoxa lami nini. so mothomolo ska Mamthembu kutlwile o qeta o jwetsa no o kgathatswa ke ntho tse di etsang jarateng ene a uzang wa mphendula o qeta o jwetsa no ukuthi unokuhamba ngeimbambo uye ko rumung ya bomakoti etswa ke ntho why La mntwana ufana nomntanami kimi. Angithi mntanami. o sala ka dikgopo wena Imbambo iqhubroke dikgopo ke mntwana. Yeah. Kanjani mkhulu understand ufana nomntana kumakoti wakho. Angikhumulanga bro ngisele ngembambo usho ukuthini why erumini yaqinile nomntanami mina. no akatsho njalo uyabona ukuthi ngifaka amagama umuntu Faka amagama emlomeni. Sekolo muntu ngikubona wayezobiza umntombazana ngoba umncinci uyambona. Lo mntana ungamzala wayezothi intwana yami kuye kushuthi wena usile nje kwaye wena. Ukuphethwe kusa nje wena. Kahle kahle nanizile kimi nina lana. sekuwe Yeah manje lento nayibelieve ukuthi ngayenza nina manibheka. mothomolo hawu akabi uko kayivele Nangu umakoti khona ngale phakathi.
baba umbiza ngibizeleni ukhona wena mamthembu. I love us ke kopa o molatele. Oh sorry mama, so my love us o molata seng wena motho. So Asho wena. motho molo hanyana ne. Una le ntho mmakatsang. O wena hantlantle wa usala ngembambo erumini kamakoti ngifuna ukunderstand. Endlini kuyashisa. Unokukhumula mbe ngembambo kwakho. Kwami. So why ekamrini lakhe yenzwa Ngizele nendawo. Mamela ntonami. Ntonami thema thola isipana athi thengela indlu yayo izophuma kanti izoshona. Uyangithola? So uyangimangaza lo mamthembu ngoba sometimes umakoti makadelela umama wena uthini njengendoda kamama. kumele ngithini wena sithi kuwe As mina if ba re ke nyetse ne ke tlo re ngumonnaka if ke bona gore monnaka wa utlwella makoti antelle o tsho jwalo Ezibhlungu into ngibuza yona mntanami yezo. La uphendule lento le ngeke ngalali motho molo mojwetso wena o etsa ngabe ngeke size sikhulume sonke angithi ngikunika i-chance angeke sikhulume sonke singacula vele bohamba ngembambo ufunani erumini lo makoti wakho umakoti uyahlonitshwa why uhamba ngembambo naye niphisi nomakoti Mileze mntwana lapha endlini oqala uhlele mileze mntwana lo mntwana akakhuleli la. okay I know ke tla dula ka ke tshaba le ntete ka ma ke re tla shapa okay it's fine oh ha dule ka mo makoti o shapa a ke tsebe ntwana bona jwa oh bahlelele ngapha so umama ahlala kuphema phakathi okay my sis ka hlompho le bikokobetso ska re ntse go chenchane na go kopa go fela o dulele ka mo Okay, amakhamera manje kwenzakalani mama? Sorry. Unyoko buza yena. Buza unyoko ukuthi waletha amakhemera. Re ka tumetsa stulo se so tlo khona go mic e free. So khona ngithi. My sis le kae? Re teng le kae? Le nna ke teng o ska lebitso. Ke nthabiseng. Okay, o sinthabiseng hantlantle re ke fe hantlantle mama Zala chance. Yo rena ebe yena o explainang go hantlantle wa re bitsitse. Ke ska qala fela ditaba fo ene re ke mo fe fela chance ga ikalla gore bothata ba ekeng a re bitsitseng. Motho mo loki yo makoti o pa mo jwetse mathata a mang a hao please. O botse bang wa o hlopha ka bona ke yo. inkinga yami umakoti akasangikhulumisi uyangidelela ejardini yami sekumngani kababa ubaba mhloniphayo mina nginothing la kwami la singamthola ngibuye esitoro ubaba uqimbile ubhizi ukhuluma nomakoti mangibuza ukuthi kwenzakalani uthi ubaba ngibona kwenzakalani ngithi ungaqimbela umakoti wakho umakoti uyahlonishwa ubaba ngisho ngeinhlamba ngithulele enemakoti ngicela ubuyele ekhaya sisi or kuzophuma mina nihambe nobaba or kuphume mina. Yo mama. Hayi ngicela ukuyizwa ke ewibuwa ngona nje. Hayi ke mohlolo straight. Jeno ngawuntibela gore ke kae? So o qala utlwa ngantlantle hore baba o tsama ka dimbambo ko pela hao o go qala utlwa eng. My sis king tshwane etso re ntate ka tsatsile le abe ko homong ya hao a tsama ka dikgopo. Ye o sinthabiseng. Hayi ntate nantsa le busy as usual mo jarateng. O ne o tshisa, o ne o jwang ko homong. O na tlo ka di mapitsa ko homong yaka. Mama ha una dipitsa mo nawo amabhodo nabo ukuthi ayihlangani le ndaba banomkhuba laba umakoti akangiphumele nami ngihlale ngepeace kwami. Hayi mama mina yacela ukuzwa lento oyishoyo and yanithusa because the time wena kana santsa phila no side yetsi the way o behave ka teng bona ja o mpuisi kwena o sa buising nna a so re nna ke buisi wena ha buisi wena jwang mama ke batla o understand my sis re understand le side la sto sa from khale itse ha monna ka qeta o hlokala mme a qala ngchangela fela mo jarateng lona tse ke feel like nkare I don't feel at home ha ke le mo jarateng so kopa botsa something ke ntho o yetsang connected le ntate more than le mme nentse go tlwana hantle le mama before se ke wena ke ntho etsang connected le ntate tate o hana ntho tse snacks hana ntho tse ngata la mo dumedisa wa dumela everything like that's all umthanda yeah that's why ke mo rata like ntate o nna Angizekuwe vele mina mkhulu mama ngicela siye ukudlala nje la shaya ihlahla ubaba uvumile ukuthi dade bezokwenza nekameleni so sicela ungayilena le asela ngomdlalo la wayinenza lento eniyenzayo umama emzini la abakushiye khona angithi bowuchatile wena la bantsithi uma indoda yakho ucabanga ukuthi ifila kanjani emathuneni wena mawuzenza lamanyala nobabazala uli busy ufebezela le ratsala wa hao u fila jwang hayi kupa ubutsa baba uthe senzeni lapha yana erumini nayenzani siva ngabo wena no mabenzeni akaphendula unyoko uyobulethela abantu ejardini unyoko usuka ayazi kanjani ukuthi wena nomakoti benenzana ngoba usuka angekho nani bona na wathi ubona ngikhimbile wangibona mangilele naye na ngifuna ungibuza leyo nto leyo zingahlangani wena uthebe ubusy lo uthi ubuzolanda amabhodo kubaba akapheki upheka yena or mhlambe hayi mama upheka mangitlunya hao ke understand Ngiyapheka nami ngiyapheka
lo akasapheki sekaney'tayela zakho So, uyithengela utate wapheka? ama-take away ubaba akapheka ngazi amabhotani bayazi laba ukuthi bebenzani so dipitsa ke tsone tse o di llisang a ntse gore dipitsa ntate ga tlo lata dipitsa antlantle o tlo a itatetse ntho tse ding ene wena o kena taba ya dipitsa motho mo nna my sister like ke a makala today mama go tliseditse bo di-camera and all that ntho e mama a buang ka yona nna ga ke e tsebe nna since nje ngwana hae a tlhokagala mme o ga zang a sa ba right for nna So when And I'm comfortable becoming umuntu omdala okay nami ngifed up ngoba uyaxoka wena ufila kanjani ukuthi mawungathi if bekulo mama lo udibana nomuntu esifazana nobabazala ekamelweni eqimbile I right lonto no ayikho right vele baba but next na choice like Sina choice, baba bekazoboleka ibhodo what was I supposed to do it's for many years ke nyetse mo lapeng leo ke ka ntho tse snacks kontlung ga o na dipoto a ke tsebe why tata nje bakhuluma so ukuthola ungqunu motho tlo ko botse something ga o hloka aqokanga na ntate ka hlompho le boikokobetso ga o hloka empedeni umthola ungqunu angaqokanga angibuza lokho umthola na amapunapuna ngumapunapuna nami okay ntate mara ga o hlokagale gore a ba o thole o le ngcono as wena o le monna wa motho o nyetse wa tseba go tshwantse o le babazala wa tseba go tshwantse o ihloniphene wa tseba go pela ngwetsi ya gago a ke se kwamele o hambe ngembambo inhlonipho leyo as indoda wena eshatile kwami kwakho you have right not ekamelweni bekulala khona umntanakho ufana nomntanami kimi ke motho wa mme o ntata yabo yena masefuna ukuzambela uzozambela ayeka bomama khona laba bayalazi udaba laba khona inkinga ekhona la phakathi kwalabantu thini kathi ungayikini cause unekhaya ngithi sorry ekhaya bangixoshe ekhaya bakuxoshelane ekhaya akuxoshelana ziningi kunama-family politics engeke ngiwakhulume like on camera kodwa mama la kusekhaya and angiyindawo-ke mama ngitshele angiyindawo ore kukini lana but ga o kgone o hlompha mme wa mo ntlong eo kukini kanjani o tlolela babazali wao a sale ka dikgopo jarateng like I can understand kukini kanjani o sa kgone o hlompha mama o mara ne tshwanetse ke etse jwang ntate ga ke ne ke ka hlompha ke haya kere he does as he pleases mo mara ke ngwana mo so o tlwaetse ke tshepa gore if ke sa feel comfortable ha motho a ntata kena ka mreng ya ka nka motho re ntate o batlang ka mreng ya ka o bane ka mreng e roomong ya ka o dule dipitsa mohlomong ke tse ke disile nna nka mo botsa ufunani ekamereni umama uzothini uqhamuka uqimbile ubaba akahloniphi mazi inkinga yamanje yini ukushona komntwanami njengoba sekwenzela lento le zoba ngathi manje yabo lo mntana ngimthatha njengomntanami naye ngoba umntanami lo labahlala bonke bona ngithatha njengomntanami njengoba umqosha kuba kusamanga lawo umama uthi ngeke wait mina ngazi awuna di-family mohlomong mo ka tswanga lo habayo ngicela mina ngifuna ungiphendulele umuntu omdala 7 years kawufela le re ke ye kae ngicela ukubuza lokho enikwenzile nobaba nikwenze ngoba obese ukuthi kudala ungayitholi leyo nto emzimbeni wakho wa decide ukuthi uyithole la eduze sike sayenza na umuntu omdala angithathi kulwisi thina la mhlambe uyenze ngoba ufuna ukuhlala la ekhaya and uyabona ukuthi the only way ongahlala ngakhona ungcono ulale naleli khehla leli le tshwanetse ke etse jwang guys oh batho le tshwanetse ke stele hae bua nnete maisisi bua maisisi a re tlo o robetsile okay I want so o bala wa hao le yena ko o ncenga space awume kancinci na khehla le and uyabona kae ngwana kwane ke tla kae khehla vele mara ntate o likhela mntwana uthi uyakholwa nawe ene motho molo wa dumela go betsile ra iwa wa ntse o pheka ene o mogolo ntate mara ntse go jwetsa mashano le wena ka mo o go tlo shapa mama ka mpama if a etsang pati wa tseba wena ntlantle mashano okay right ngicela nimbuze nokuthi bekwenze njani kuze kwenzakale lento le akusena need ukuthi bekwenze njani uhalile ulele naye ukuthi benzeni labantu ibhaliwe lento mina nje lo akangambele noma ngakhala enzeni uzobona ngiyephi anginakhaya mama so my sis wena ha ona di-family anyway hadiyo pele o dula mo ntse o dula kae ko hae ko Lesotho no dula Lesotho so a re ka o patalla rona transport go patalle ka o fela ntse di batlang go ya Lesotho o lokile le ka etsa jwalo mara ona tse mo ke tla kae mo Soweto mo abantu wait angibuza wena ngithi yena nalo mngane wakho hamba naye Kuboy mama. yona Eh. ngithi mawubhekile wena ngalala nomntanami ye uyasho usisi Kanti ukuthi wawupheki wena uthi wena bengana choice because ufuna ukuhlala la ekhaya umntanami ndoda wenza yini
ngithi umntana nje bashonile wasemnyanga nje bashonile Fruitman, yazi mina ngizela ngokuthi la And wa-takataka. siyakuhlonipha ngithi uyabona. Manje ungayenza ukuthi usitshintshe ngoba siyakuhlonipha. mamelane Awu. Bona khulume beze nawe labantu oqala beze nawe Mothomolo. labantu Motho- utshela into otshela yona uthi Siyakuhlonipha sikusabe umuntu omdala. Yeah. So ungasenza opopeyes bancinci, but ungasenza ngathi ngithi sizizini. angilalanga nomntana wami No, uyavuma uyaphuma. yena. Ulele naye ukhalela ini. Into omele uyenze la Ubethile. uyaxolisa kuye. asho kimi lento le ngibuza yona asho Kuwe yena uyaxolisa musi kuye. ngicela asho yena lento engibuza yona Ntate WhatsApp thatha ba uking ani. WhatsApp thatha ba uking Mothomolo. ngifuna ngenzeni ke yena Ibua nnete, ba bua nnete, ba accountable for to the actions sa hao. namazi namene ezoqala lo mntana Ba- Namazi namene. Akunandaba ukuthi nawo manje ulale naye aneminyaka yakhe ngithi. Leyo. O robetsile yena no sina taba lori ke msadi wa ngwana o hlokafetseng. i-right lento yenzayo wena lento yenzayo i-right Lovers mamela. wena khuluma nawe wena khuluma nomfazi wami Omdala ngikutshelile ukuthi ngiyakuhlonipha ngikusabe ungale. Mntana mshonile ndlala ngami. Wait, take so. My sis, I'm so sorry because of kiabona re ntate ntho ya etsang. Ha e yane. Lovers my sis o re no hana di family mo so wethu but una dula Lesotho ko pa remisa Lesotho if ka khona ke amjesa gona bothata. Gona re le Joyce Bioscope re ka mo pakela no ga mo thusa fela ka taba sa di transport lo mesa ga rena bothata. Uncedisa manje Yes, ukuqoqa. ya kopa please. My sis re tlo khapa Lesotho ha go gig o ane ne re kopa go tsamela botila fase Mothomolo a o pakise diaparo re tla o thusa gona we Lesotho fihle Lesotho. Ntate. Ntate. bara phela bathe gate la mangakanani la Off camera sizokhuluma nawe wena because ngathi likhehla nje lisile. See. Mothomolo because of kiabona re ntate yena o na le mathata. Baba sibaye bona kanjani? No, you must stop. Tshwantse we stop and o bua eng go betse le makoito ao. Ke eng o buang le mama? Ha re bua nnete Mothomolo. Ke ntse ko fa hlompho ke le mo ke a bona. Ke try lo fa hlompho ke a bona and still ntse o bua maka. O bua maka le mo pela di camera na ke understand go tshwantse o bua maka. Yes go betse le ena dumela ntwe re nka remisa Lesotho a fe mama peace. Le wena if ntse o batla o febela mama o etse eng o ka etsa ntho easy o tswelle mama mo jarateng. A isalla le wana ke wena o mo hlompha o hlomphe lenyalo lao. So ne re kopa go wena le wena if o khona ye o ka etsa ntho. azobolula ngani mabambe bethu zosihlalela ngiwani ngoba manje awuyindawo kwakho manje uthi umntwana yiphi uthi ayiphi lo mntwana Lapha buya khona. Owami umntana. Mami. Ushonile lo wamaze hayi. Uzobona. Mami, ntho e tlo etsang no he o se go na le family Lesotho. Ska o se a go na le family Lesotho so my brother Mothomolo kopa mahanyane ke tetela ke o se na le family Lesotho. Ska ha na le family so Lesotho ga mo tsamaisa re le Joyce Bioscope re tla mo thusa lava se mo thusa o mo pakela Ngade mina ngabe ngicede mina ke kopa hape o make sure o communicate le rona for safety yao ha o ka etsa le re ntate ska no a o fa mathata mohlomong o thole go kwatetse re tsamaisitse ke kopa re late re tla make sure le rona re landa manje ngimfake emaphoyiseni. Yebo maphinda ngizonilanda. so ke batla go be save wena. Ha ngizoba safe ngenxa yeni bantwana bami ngiyabonga kakhulu. Okay. Hey guys, la tshepa re la bona gore mona ke na le mama ene ska ke tlile lena so ho thola etso re ntate o ntsa le busy a robala le ex wife ya ngwana hae. So ntho re tlo etsa no re le Joyce Bioscope ska ha re fihlile mo ga botsa makoti go etsa lang makoti go joditse gore Lady Blue bona man ntho etsa lang gore ke robetse le ntate part Taiwan. So rona ntate please. Ntate no. Bothata ba ha o ke eng kante? Ukhali ulwisa umama ngenxa ukuthi wena ulele nomakoti wakho. Mama azanga ukutisa, azanga umama wathi ufebezela. Umama ngakufundisa ngani. Charity naye lo mntana. Wena ungamphumeli ngecharity. Hey man, ngishiphe yami futhi lokuqala lezo, ngishiphe yami. Umuntu omdala so. Ke life mara o ikgethelang yona. Lana nina. Ke life o ikgethelang yona. Hey, wait again guys, la bona ke re ke kwala show ka mo le Mothomolo ke one stepa, but ntho ke ratang gore o see wait again o ya Lesotho remisa Lesotho so that mama a tlo khona phela ka peace and re make ile sure le Joyce Bioscope mama dulenza communicate le rona so that if ntata ka mohlaisetsa mathata re le siyo e be re dila ka ntate e bile bo lovers ke bao batung ntate bothata ba hao keng bothata ba hao keng ma monyako bothata ke mntanako usafuna ukulela naye that's why etsa so my sis ko ba re Ekhetha mamelo please uzodibana ne-crossfire wena ngiyakubona. Waba Ngathi nenkinga uzodibana nembila ayithuthi. ukhalela ini angithi unomfazi umfunela nomakoti girlfriend omntanako Ngeke ma angithi asimlwisi siphuma naye kahle. amlandele for ini Mlandele. for ini
Aye. Uthi ayephi lo mntwana? Khuluma nale Tsamaya. time mfana Prophet Jones, Cause nice, ngiyambona please. ngathi uyadelela udelela mama Ulethela abantu la uqala wena. a re tsamayeng. Wena kwazi ukuthi buya. Wathi Ya mo etseng o sela buto wait. Hey guys, wait ke a tshepa gore la bona wa tseba keng. Ke yo motho mo le re fa mathata wa tseba. Ke yo mo re tsamaya le maisisi aba maisisi go ska lla ga tsamaya mo ga o thusa. O na le mathata wait. O na le mathata re remele bo lovers ba tlo gutla re tlo gona go retsa. Re tsamaya le wena a yo ntshwa ilelang. Ha yo ntshwa ilelang. Hao. Lovers ntse le shapo. O right. Please. Hao. Aba le bothatha reng ka ausi. Ke eng mogante ke bofebe bang ba so mara. no samfaka endleleni ka Hayi man. Motho moholo go jwedisa ke re fa o fa mathata o ska lebala. Re tla nne tse communicate. ngizoniletha sibe simxelela loo nto lapho ukuthi once any silly mistake uzobona ngeveni la Ngiyabonga naze nangisiza ngisize nabanye bantwana bami Sibonga umuntu omdala. siyeza umuntu omdala siyeza sizokucheck Isipho senhliziyo. sacela nje ukuthi sishiye lo mama Ungayihloniphi akahambe emncedeni Eish. Hawu maka ntato usile mfana. Hayi man. Okay makoti.